Kigali iraryoshye sha. Aha. Ubu ngubu Kigali imeze neza. Kigali urabizi ko Kigali naramenye no kuvuga indimi. Ngaho se shambwira ko wamenye twumve. Ariko sha. Je vous demandais à la tableau de avez-vous ce clia et tableau pinceau dans crayon il y a un serdier do qui règne dans le ciel je suis toi moi ou moi Habizi utigendenze haifai kwa mtumizi ya watoto wajawazito na wanaonyonyesha, mifupi kubara ya kulala, kubaya kunywa itabi n'ibiyobyabwenge iyo leta igufashira gufunga. Faransi bitwayira ibiki ahubwo se uziko Kigali nziranye na Bruce Melody, Kigali ndi inshuti na Bruce Melody. Nyagiso ntago ari wambona muri Nyagiso. Ubu ngubu turakinana ko ntarayibona se kandi zose narazirebye. Nimba utari wayibona ubwo ngubwo iyo twakinanye hashize amezi nk'atanu ko ntago bari bayishyira hanze. Sinzi uko byagenze. Ariko ndarenze Kigali iraryoshye. Nawe mu minsi ingahe ubu hageze rwose Kigali umva n'ubuki. Sawa nari ubwo reka ngutegereze. Ayo Kigali idufatanye kuguhanyokosha. Ndi yanze. Uze ngo Kigali ni mwene wa. Jya kwa muganga barebe ko gifite ubwonko mu mutwe.